Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian hmasa bik ah thiang thangṭhat si ko seh. Tlangthiang a chuaktu fun fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih pe ko hna seh. Ka hin sungkai BC a ummi zumtu unau hawikom dawt hna he thawngṭha hrawng ṭi khawhnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm ti kha sabik ah van langhter ta ka duhmi te a si. Keimah nih fiang khua ha zong ka thei ti lo i tong thong ni le hlei nih sirwa te roi sen thang na ka um hmasa kum ah zan khat ni te cu ka caan ka rak hmang bal cang te ka ruah i supi cu kei zong ka phan kho ve ti lo i tutan ah niruk zan tiang si lai i ka visa hi ṭan cu kan tim lo caah keimah lai lei ah program tampi ka neih caah khan ca sau thiam ti ka si lo i Hakha HCBC lung biakinn ah siseh, Bethel biakinn lei ah siseh, caan ka nei, Tahan lei ah caan ka nei i Pathian i rem ti si le September thla Korea kal ding ka si i October le November hi US ah ka vai ding caah ka lei ah caan tampi deuh a ṭhat lo caah zarh ni khi tlung ding ka si i niruk zan tiang kan crusade si lai i Pathian le Thiang Thlarau bochan tein Galati cauk cawn khawh kan zuam lai i zan khat hnu zan khat Galati chim khawh kan zuam lai i Senthang ah zarh hnih caan kan hmang i Hebru cauk kan cawng i zarh hnih chungah dal 33 kan lim khawh i keimah zong kai lawm ngaingai i Laimi nih Pathian bia hi a Baibal ca ning tein a cauk ning tein kan i fian ding hi keimah zong pumpak ka duh ngaimi si caah chun cawnnak um lo nain zan ah si khawh tawk tein Galati kha dal ruk tiang a um i zan khat dal khat in dal ruk tiang chim khawh a zuam lai i Galati chung kha ka rel ti lai lo i dal khat kha dihlak in ka chim lai caah a bawmtu dingah ti ko sih law chimchan ding pakhat ah Rom dal khatnak caang 16 te ka rel lai i cun Galati dal khatnak ah kan i cawnpiak hna lai. Rom dal khat caang 16 caang 17 ka rel lai. Thawngṭha hi ka zahpi lo, zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si. Judah mi hna caah a hung si hmasa i cun Jentail mi hna ca zongah a hung si. Cucu zeitindah a hung si ti ahcun Thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he a remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he ai remmi cu an nung lai a ti bang khan Pathian he i remnak cu a hramthawk in a dongh tiang zumhnak thawngin a si. Tuzan ah thawngṭha kan i hrawm dingmi thawngṭha thawngṭha bia cu ka zahpi lo tiah Paul nih chimmi te kha thawngṭha bia cu ka zahpi lo ti kha kan hrawm lai i Galati a cauk in kan cawn lai caah pakhatnak te ah zeidang hlan te ah zei ruangah dah Galati cauk a kuat hna timi te tawi te tuan chim ta lai. Biahmai ṭhi a van ṭialmi te kha caan khat ni te ka van rel ta lai. Jesuh Khrih kong thawngṭha kha Judah mi a si lomi hna sinah a phak tikah Khrihfa taktak si awkah hin Moses nawlbia kha zulh a herh maw herh lo ti biahalnak kha a chuak. Paul nih cun a herh lo, zeicahtiah Pathian le minung kan i remnak cu zumhnak thawng lawnglawng in a si a ti. Sihmanhsehlaw Galati peng chung Khrihfabu lakah cun mi a cheukhat an ra i Pathian he i rem nan duh ahcun Moses nawlbia kha nan zulh hna a herh, an hung ti hna. Galati hi Asian Minor ram chung i Rom cozah ukmi peng pakhat a si. Galati a dihlak cauk kan cawn dingmi nih tlang ai tarmi cu Pathian he kan i remnak hi nawlbia zulhnak thawngin maw si zumhnak in dah ti kha si. Nawlbia maw zumhnak dah ti kha Galati dal thumnak ah tlang ai tar i ka chim te lai i tuzan ah thawngṭha kan i hrawm dingmi hi thawngṭha bia cu ka zahpi lo ti kha si. Zei ruangah dah Paul nih hin thawngṭha bia rak zahpi hnga lo? Anmah chan dirhmun ah thawngṭha bia rak chim kha zei bantuk dirhmun tiang ningzak dah a rak si i zei bantuk thawngṭha bia an chim ruang bak ah khan zei bantuk harnak dah an rak ton khawh? Nunnak tiang rak liam khawhmi dirhmun, thong tiang rak thlak khawhmi dirhmun ah zei ruangah dah thawngṭha bia hi Paul in a zahpi hnga lo timi te kha tuzan ah tawi tein chim khawh kai zuam lai i zan khat hna zong si sau tuk in chim lo kai zuam lai i minung nih kan i zahpi kan timi paohpaoh cu kan pummi kan i zahpimi cu san kan tlaih lo cemnak le kan i dawh lo cemnak hi kan i zahpimi thil a si. Minung tlamtlin lonak a chim ah kan ruah sual hna lo. Kutbulmi hna nih an i zahpimi cu an kutbulnak te kha si. Le mit a ṭha lomi hna nih kan i zahpimi cu kan mit te kha si. Le kan u kan nau kan chuahpimi hna zong hi vawlei sinin aho khi dah kan zahpi tawn hna ti ahcun san a tlai lomi hna khi zahpi an si. I Malaysia Putrajaya te rawhrang ah lamkam ah zu ri Malaysia palik hmanh nih an tlaih duh ti lo mi khi kan u kan nau le ai neih niam taktak ṭuan kuai kan si hmanh ah mi sinah kan u kan nau tiah kan ti duh hna lo hi. Nan Dr. Hre Kio te pawl rawhrang hi cu mah le mah an hei ti viar ko i an vai hlan khai ko zong ah khin minthang deuh pawl po cu Dr. Hre Kio te le ah mah le mah kan si ual hei ti rawhrang ti. Zeitin mah le mah cu nan si ti eh ka pa rualpi pasal si ti rawh ka pa rualpi farpui pasal si lawm si ti khin minthang deuh paoh kha cu kan zahpi ve lo i salo rualchan si kha kan duh bak cio. Ah kan kei hi ka chuah kenak he bual peng kan ti lai cu ka pa sialam ka nu ti kir si ngakchia tein kawl a ummi ka si. Ah lai lei hna cu thong dih hnu lei lam in phan mi ka si. Kan chuah kenak ah bual kan si. Pu Henry Van Ṭhio cu duh tamara van si bak cun bual pek nih cun ka pu kan ti dih ko le. An va kan thei maw thei lo te ti. Ah, van taktak ah cun chiala zong ka pu ti ve ko la. Ani cu sabak rual chan taktak zong si rua ka ti le. A lu suk ko cu khi. Din thang le ko sei ti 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 ko. La ke zong ka pu cu si ve ko cu. Vawlei cungah hin min nei deuh le min thang deuh le lar deuh paoh cu a vai pehtlai bak lo mi man khi an van lar i min a van that cang ahcun ka sianginn kai pi pe khi cu hei ti tal khi cu chin duh cu mu asiloah a u khi ka hawipa si hei ti phun phai kha minung nih kan tlamtlin lo dah le sang kan tlei lo dah bak cu zahpi si le si ruangah tuzan ah thawngṭha ka van chim dingmi te hin Paul nih hin thawngṭha bia cu ka zahpi bak lo a ti le a ka lo in a chim si lo le a thihpi bak i thong a tlakpi bak i ai sifahpi bak mi si hi. Zei ruangah dah cu thawngṭha bia cu Paul nih a zahpi hnga lo ti kha Galati dal khat ah chimmi chungin Galati ca a kuat tikah piatana cem cu zeidah a si tiah cun Galati Khrihfabu ah hin cuarpar a rak i tan i Moses nawlbia caan saupi a rak zulmi hna le Moses nawlbia a hngal lomi an va si a hngalmi an va si ah cuarpar ai tan lomi Jentail mi nih khan Jesuh Khrih khamnak thawngṭha an thei an cohlan tikah Moses nawlbia zulh hi khamnak a si lo. Minung le Pathian kan i remnak hi zumhnak thawngin a si timi thawngṭha kha an theih i an cohlan hnu ah khan khaka hrawng i a ummi Judah phung a ṭanh tukmi hna nih khan Pathian he i remnak taktak ding ahcun vancung khua kai khawhnak ding taktak ahcun nan cuarpar nan i tan lo i Moses nawlbia nan zulh lo ahcun nan kai hrimhrim lai lo ti kha fak tuk in cawnpiaknak um ṭhan tikah Moses nawlbia zulh a herh ko. Judah mi le bang cuarpar i tan bak i Moses nawlbia zulh a herh bak ko ti a zummi kha mi tam u an si. Le Khrihfa kha mi tlawm u an si tikah vawlei ta kan kan chim ahcun Khrihfa a si lomi hna kha mi ṭhawngṭha le mi rumrum hna an si. Khrihfa a simi hna kha tu lio holh ka van i hlan lai lan pe minung hna an si tikah kha lio i Khrihfa ka si ti i Jesuh cu ka bawi le ka siangpahrang si ti ka i phuan i chim ruang bak ah khan Caesar lungton lo ahcun thong ah thlak hi thah khawh a si. Cu dirhmun a si ko mi ahcun zei ruang ah dah Paul nih hin thawngṭha bia hi ka zahpi lo tiah a ti ngam hnga timi te kha. Cu tikah Galati mi hna lakah khan Moses nawlbia zulh a herh ko timi le a herh lo timi piahtana a ngan tuk caah Paul nih Khrihfa taktak sinak ding caah le a vancung khua kainak ding taktak ah le Pathian he i remnak ding taktak ah hin Moses nawlbia zulh ruangah a si hrimhrim lo. Vulei sem hlan te hin Judah mi siseh, Jentail mi siseh, Pathian he kan i rem khawhnak hnga ding ca Pathian nih a rak timhtuah cangmi le planning a rak suai cangmi cu zumhnak thawngin a si ti. Hallelujah. Cucu biathli a si a ti caah a tangah ka va chim lai i kan hung zarkha bual ah zarkhat kan tuah i Efesa kan cawng i nan rung tiang bual zong kan lim man i kai lawm ngai i kha si cun caan khat hnu caan khat in ka rel lai i Bible ca kan min kan Bible ca cio kan zoh lai i zan dang zong ah ai khawm kho mi cun ken lengmang khawh zuam sih law ka mit nih hmu lo ti lo tein Bible ca zohnak ding ka mit nih hmu lo timi pawl khi Facebook an zoh khawh ṭhiamṭhiam le ka khuaruahhar. Cu Bible ca zoh vial i mit hai ṭhat lo Facebook vial hi hmuh khawh ṭhiamṭhiam mi khi khuaruahhar ngai pakhat cu si le kan ken cio hna lai hi telephone chungah Bible ca um ko ti lo tein a Bible ca te khi ken si lo ka duh. Telephone cu telephone si. Telephone khi Bible ca si lo cu telephone cu cu. Lai holh na thiam ah cu. Bible ca timi cu hi Bible ca si. Telephone khi telephone si. Kha ca khatnak Galati peng Khrihfabu Paul nih ca kan kuat hna. Keimah cu lamkaltu si dingah hin minung nih fialmi le minung nih thlahmi si loin Jesuh Khrih le Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pathian kan Pa nih a ka kawhmi ka si. Hika i a ummi ka unau vialte hna le tiin nan kut ka tlaih hna. Paul nih ca a kuat hna paohpaoh ah Efesa a si ah, Galatia a si ah, Filipi a si ah kuttlaihnak ca a ṭial lengmang dingmi te pakhat kan nunnak ah Baibal ca na rel tikah kan hngalh lo dingmi te van chim ta ka duhmi te cu keimah cu lamkaltu si dingah hin minung nih fialmi ka si lo, minung nih thlahmi zong ka si lo. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu te cu a langhter lai i Efesa na rel ahcun zeidah a langhter ṭhan lai ti ahcun Khrih duhnak le Pathian duhnak in Khrih lamkaltu a simi keimah Paul nih ca kan kuat hna tiah kuttlaihnak ah ṭial zungzal. Cucu zei ruang ah dah a ṭial zungzal ti ahcun atu ah thawngṭha hi ka zahpi lo i thawngṭha ka chimmi hi thawngṭha chimtu ka si hi keimah nih a ṭha ka tiah kai thimmi si lo ti. Keimah nih ka rak duh ca zongah ka ṭuanmi zong si lo ti. Ziah ai thim ṭung lomi a ṭuan ṭung lomi cu a thihpi ne ti ka chim ka duhmi si. Paul nih hin zeidah a rak duh i zeidah a rak uar i zeidah a rak ṭanh tiah cun Paul nih a rak uar cemmi le a rak ṭanh cemmi cu Judah biaknak kha si. Judah biaknak hi a ṭanh tuk i Moses nawlbia vialte hi he te a zulh i a chim bakmi cu Moses nawlbia zulhnak ding kongah le Judah biaknak phung zulhnak ah hin ka khuk ṭhirual si hna seh aho hmanh keimah a ka tluk in um lo ti. Cu tluk cun Moses nawlbia hi a zul kho i Judah mi hna biaknak caah hin a donghnak tiang bia an i ceihnak zong hi thihnak nunnak tiang bia an khiah tikah hin Moses nawlbia hi an uknak caan rak hmanmi si. Zeicahtiah Pathian nih Moses sinah Israel mi uknak ding ca rak pekmi law si caah mah cu ahcun minung 70 an thim hna i minung 70 thimmi hna kha Sanhedrin tiah an ti hna i tlangbawi ngan bik an thimmi he 71 an si. Cucu Moses nawlbia ning tein Judah mi hna an sual ma sual lo tiah bia can i a sual bak an ti ahcun lung thilak in hau leng ah a chep kho tu. Kawl holh in hlan cu anmah biaceihnak ah a sang cem bu. Mah cu ahcun anmah nih bylaw an tat mi ahcun mah cu i minung 70 i bia a ceih khotu ding ahcun pakhatnak kum 50 tling lai ti si. Zei ruangah dah kum 50 theng cu an tlinter tiah cun vawlei cung pi mifim nih hin patling tahnak ah hin kum hi kum 50 tat hman si. Kum 50 a tling rih lomi hna ruahnak hi mino ruahnak tiah ruah si caah patling ruahnak taktak a chuak rih lo tiah ti caah kum 50 an tat hman i pahnihnak ah kha minung 70 lak i ai tel kho ve ding ah khan a pahnihnak ah nupi a ṭhi lai i fa nei bak lai ti si. Zei ruangah dah cu ti cu an tat hman ti ahcun nupi le va karlak piat an ceih te lai. Fa le nu le pa karlak piat an ceih te lai i a fapa a palh ko, a nu a palh ko, a pa a palh ko ti ahcun lung in thil a khin cheh khawhnak tiang biaceihnak dingah a ṭhu dingmi an si caah an biapi tuk ve. Mah cu an thimmi hna lakah cun Paul hi a rak i tel ti si. Khuaruahhar taktak a simi cu Paul hi kum 50 a tlin hlan ah nupi zong a ṭhi lomi fa zong a ngei lomi pa nih zei ruangah dah cu biaceihnak ah cun ai tel khawh hnga ti kha Baibal cathiam pawl nih an hlephlai tikah an zumh cemmi pakhat cu a hei si. Moses nawlbia kha a hngalchia tin a zul i a fel tuk i a tlinh tuk i Judah biaknak phung vialte kha a hngalh dih caah tlangbawi ngan i thim te dingah Kawl holh kai hlan lai i an rak i ya ṭha chungmi a si tiah an ruah caah nupi zong nei lo bakin kum 50 tling lo bakin hi phu chungah an ai te le tiah timi pa si. A rak ṭanh cemmi a si caah a caan vialte hi Judah biaknak phung cawnnak le Moses nawlbia cawnnak ah a caan vialte a pek i anmah chan lio i sianginn ṭha bik kan ti lai cu Gamaliel sianginn ah a donghnak tiang tulio holh in kan chim ahcun PhD kan ti lai cu ti a donghnak tiang bak cawn ding hna a simi vialte Moses nawlbia vialte cu a cawng dih i a biaknak a ṭhat taktak mi a si. Amah nih a duh cemmi le ai uar cemmi cu kha Judah biaknak le Moses nawlbia i a thiam cemmi pa si kha a rak duh cemmi le ai uar cemmi si. Thawngṭha bia chim hi a rak i tim bal lo i a duh zong a rak duh bal lo i a rak i thim balmi le a rak uar balmi zong a si lo. Zei ruangah dah a thihpi ne ti kha tuzan ah kan chim ding si i thawngṭha hi ka zahpi lo ti a ti tikah zei ruangah dah cu thawngṭha cu zahpi lo cu chim ngam ti kha ca thumnak la colh lai. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pek ko hna seh. Atu chan chan ṭhalo chung hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah a thi. Hallelujah. Atu chan chan ṭhalo chung hin kha kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulin Khrih Jesuh cu kan sualnak caah hin ai pe. Zei ruangah dah thawngṭha cu ka zahpi lo tiah cun sual sal i a tangmi vialte hna kan luatnak thawngṭha a si caah luatnak thawngṭha cu zahpi ding a si lo. Hallelujah! Thawngṭha chimtu si hi a nuam taktak. Thawngṭha chimtu ti tikah khamnak thawngṭha kha ma bantuk chim te fang ka chim si lo mu. Zei thawngṭha hmanh khi a chimtu si hi a nuam taktak. Tahchunhnak ah Ngun Tha pa te hi tahchunhnak khai thei ca Ngun Tha pa te hi UN nih thaizing kip tuan nan kal lai timi khi keimah he ka chim hna seh law an ca thawngṭha cu cu anmah theih hlan ah khin keimah va chim an ca thawngṭha si ca khan anmah va chimtu si man kha a nuam taktak mi si. Zeicah an caah Malaysia um harsatnak in Australia a lan ding an si caah nan lan cang lai zui na nan tluang cang ti a chimtu si man kha a nuam taktak mi thil a si caah Paul nih hin kan nih nih kan aupi mi thawngṭha thong kan tlakpi mi thawngṭha hi zei ruangah dah ka zahpi lo? Chan ṭha lo in siseh, sual man a thi dingmi kan sinak in siseh, kanmah nih a thim awk hmanh kan i hngalh hlan le kanmah nih a duh awk hmanh kan hngalh hlan ah Pathian duh ning tein a Fapa Jesuh cu kan luatnak hnga ding caah pum ai pe i vailam ah a thih caah cu Jesuh Khrih thihnak thawngṭha cu luatnak thawngṭha a si caah zahpi ding a si lo ti. Hallelujah. Kha minung karlak i thawngṭha kan i chimmi hmanh khi tu ka chim si mu. Zungzal khamhnak le zungzal vancung kong ka chim rih lo hi. Australia nan kal cang lai, USA nan kal cang lai tiah nanmah le UN karlak i nan ca i thil ṭha a simi chimtu si hmanh zeitluk in dah an um i cu hmanh zahpi lo ding vulei thil a si ahcun zungzal sual sal kan tannak hmun in Jesuh kan luatnak hnga ding caah thihnak thawngṭha cu zahpi ding a si hrimhrim lo ee. Hallelujah. Pakhat te keimah ka kong ka va chim ta ve lai. Thawngṭha chimtu si hi kai thimmi si bal lo. Ka uarmi zong a si bal lo i ka seikui zong ah ka tel bal bal lomi si. Kan nih khuate kan rak ṭhangmi kan si ca le pansawng ngakchia te ṭhangmi kan si. Kan nih tangli hrawnghrang kan si, kan seikui in a sang cemmi khi zeihmanh si lo. Tanghra van aw nih cawksei ah ṭuan. Angki rang te van i hruk. Bawi phen sen te kai van i tenh. Zahnih ca thar bak mi van i san. Lenglei van zoh i zahnih ca lang kho ding hrawng te kha kan seikui in a sang cem khi si. Kan mawh ve lo cu. Zeicahtiah kan hmuhmi kha rak tlawm tuk i kan saya pa pakhat a siṭal ngaimi a um i thiam tuk ve ko. Zong fong an angki ban sau van i hruk a pan nawnmi than kha thar bak te van ṭaih van ṭaih i bawi phen sen te ca khan van pe van kan zahnak ding mi na van thutnak ding mu. Cui bawi phen sen a chin sen mi te van i ten zahnih ca hrawhhrang tharmi van sen kan rak hngar ve ning. Kan seikui na sang cem cu ta kha ko lai. Cawngsia ka ṭuan lai, a ka te ka hruk ve lai. Zani ca thar tak kan kai san lai tu rong khi kan rak ruah khawh mi si. Le kan hong um i cu dinnak kan hon thiam tikah ka pa pastor si hi i ka pa hi CJC rak dinnak kha a rak mi hmasa an si caah donghnak ah CJC pastor a ṭuan i CJC Khrihfabu an hruai tikah evangelist tampi kan sinah hin an thlung i thawngṭha chimtu tam tuk hi kan sinah hin an thlung i chawnh hmanh ka rak huam bal hna lo i zeicahtiah kan ngakchiat tein LBA Baptist le a ṭhangmi ka si tikah CJC an dir tikah Khrihfabu kha tlawmte an si. Tlawmte an si i kha lio CJC kha thlarau nih a ka fial timi an tam kho taktak. An kan tlun lai zongah ca zong kuat hmasa lo i hong phan tuk mi an tam kho. Kei nih khan ar kha ka cawm ka cawm i evangelist pastor an rat paoh ah ka dunia thau thau kha a tha a cawmtu keimah kha voi khat hmanh ei bal ve lo. A thau thau le thaw thaw kha nei le nei dih kan ti kan unau rual kha a ke he ti kan ei ti lo mi kan vai cu lo. Ka nu le ka pa cu sifak fa kan si ka nu le ka pa kha raman rian. Voi khat lamang cu siahrang bik cin ni minung 30 bak man hoi hna i ni tlawng hna la ti zong chim cia lo bakin zan lei mu ya phan bak ko. Me cu chim lo rawl chuan ding hman um lo. Kan i kan i hor kap cu ni khat ei ni khat kawl cio zar khat ei ding kan i chia cun kan hna ngam ko ta. Minung 30 a van lut bak i a zei ti rawl chuan ding zong. Biapit kan pastor pa na koi pa na nu le nu phone tung lo na ding thla. Biapit kan ma kawl la ruat ko si ti a fang tun khat a van chia. A fang a um a me chuan nak um lo. Ka tlangval te bak hin do do zoi ka va. Ka tlangval kha te bak hin mu. Sifa cu ka thei tuk mi ka si cu. Pastor chungkhar sifa zia cu a thei taktak mi ka si ve. Khrihfabu le inn nga ruk te an si tikah khan Khrihfabu nih cawm mi zong lo. Khualtlung hi kanmah nih kan dar lengmang mi si. Zei ta thawng la phaisa cawi a za nga aw ka ti le siaram cia cu ka va kal le ka pa ka ti le hawi ti le zei ti khong zei ti khong nan cham la ka la tiang thlarau nih ti za se lai na bei tong vi tiang thlarau nih zar thum her ti la ti ka phan vi tiang thlarau kha kai ba le tang se lai cu zan ni te lo cham le thlu la ka na ngam ve. Pastor chungkhar a sifah a zia hi a dep bak tu ka si. Zu ka din lio ah zu ka rit lio ah ka nu nih ka lu cungah khuachuan thla cam hi nangmah cu na ngakchia tein Pathian rian ṭuantu dingah khan ap cang mi si a ka ti poah in ka thinhang ka nu kut hi ka bengh piak ve. Ka pa pastor si ruang kan sifah tuk caah siang hmanh kan kai kho lo tiah zeitik hmanh ah siang kai he pastor ṭuan hi ai tim bal mi ka si ve lo. Asinain Pathian nih 96 December ni 24 ah zu ka ritnak hmun in mi cawi hlonnak hmun in ka luak he kai ciah lio ah lungfim lo ka i lio ah Pathian auhnak aw ka theih caah kai thim bak ve lo mi rian kha nihin ah ka ṭuan. Cucu Paul ca ka rel ah hin kai fian mi pakhat cu kei zong nih kai thim bak lo mi rian ka ṭuan mi hi zei ruangah a si lo, Pathian nih a kan thim caah a si. Hallelujah. Kei ka duh cangmi cu sipuai tama si le rum rum si ko. Sipuai tuah le rum hi cu ka ka rak duh tuk mi si caah sifa hi kai tim bal lo i tangkua tangriat kan va chia kan khar tangkua kan kai lai bak ah khin India chawdawi pawl ka rak zul cang hna i le pa chong bak khin cawn tla khin to i kei pakhat hmanh um lo khin Champhai le khin Mizoram ah luh si i Chawkha Mizoram va pek si Mizoram bak khin fancy dal khi lang khat ah Mizoram fang hlei nih in cawk si. Mah cu bak ruk sai hrim mi bak hi tang kuak si bak rak bai hi. Kut tang hram an ka phan tang kuak ka si lio bak hin fancy dal a pur cang mi ka si. Zeitindah ka rum lai ti lawng te bak ruat mi ka si. Sifa pur zai tim bak rum ka si. Sihmanhsehlaw tu ka van chim kha Pathian nih a dawtnak a van ka hngalhter bak cun kai thim lomi rian ah ka rak duh lo tukmi rian ah atu i ka ṭuanmi rian hi keimah nih kai thimmi a si ve lo. Kai thim hlan tu ah Pathian nih a rak ka thim piak caah a si. Mi cia thangṭhat siseh. Cucu Paul nih ai fian tuk ve i zeidah ti hi thawngṭha lamkaltu ka si hi keimah duh thimnak zong na si lo i minung nih an ka fial ca zong ah si lo i minung nih an ka thlah ca zong ah si lo i a sunlawi tuk zia a ka hngalhtertu cu kan Pathian si ti. Hallelujah. Nihin ni ah hin ka rak uar lo tuk mi nihin ni dirhmun i ka dir mi hi keimah a duh ning te cun a vulei ka nu pa chung zong an chuak ṭhan ning law atu ka rian ṭhiamṭhiam kai thim lai. Zei ruangah kan chimmi thawngṭha hi kum 50 ca luatnak si lo, kum 100 ca luatnak si lo, zungzal luatnak thawngṭha a si caah cu thawngṭha cu ka zahpi lo e. Hallelujah. Ka siafa zong kan i ka zak lo. Zei ruangah sipuai i tuah ka thiam lo ruang i ka sifa ahcun ningzah ding si. Ka tha thut ruang i ka nupi fanau harsa i ka chia hna ahcun ningzah phung si. Hawi pasal tluk lo si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah ka nupi le ka fanau hna hruk ei ding ngei lo in sifa hi ka chia hna zongah ka ning a za ve lonak a ruang cu Pathian rian kai thim caah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cuti cu hngalhfian ta ahcun kan ṭuanmi rian, kan tuah cuahmahmi rian hi a sunlawi zia hngal lo ahcun zapi a fawi te cu. Paul nih zei ruangah dah ka zapi hrimhrim lo, thong zong a tlakpi, a hngawng zong nan tanpi, ai thihpi ti ahcun hi kan chimmi thawngṭha hi zungzal luatnak thawngṭha a si caah a si. Hallelujah. Amen. Ka duh lo cemmi cu khual si hi si. Khual si hi ka huam lo cem. Ka huam lo cemmi ka si cem ṭung cu khual hi ka si. Kum khat chung ah hin thla 11 hrawng hi khual ka si lai. Khual ka si lo inn chungkhar sin i ko hi cu thla khat hrawng si lai. Khual hi ka tlawng to le kan inn i kom zong han khual um in ka um. Kan nu nih khual na lo ah ti. Na ṭhu le rawl ei ka ti man cak ti au peng na. Khual ka thlung le ka fapa te le ka le ka pa te le hawi te le sau na cam na ma. Ka pa nih sau le cau na pa ti cau na ka ti a ṭha. Ka fale zong nih khin khua le ka ruah le sau le cau na ti. Khual si cu fawi bak ve lo cu. Kan nawl ngeihnak a tlawm tuk hoi le. Kan sut khet pinah khin nawl kan nei lo le. A herh lo zong sut khet kha kau lengmang. A dang nawl kan nei kho lo ve lo. Asinain vawlei sinak hi ka huam lo cemmi kha kai cinak tuk tu kai cinak taktak. Zei ruangah tiah cun kan aupimi thawngṭha kha vawlei rumnak thawngṭha si lo, vawlei fimnak thawngṭha zong a si lo i taksa ṭhanchonak ding zong kan in chim hna lo. Zungzal luatnak thawngṭha a si caah cu thawngṭha cu Paul nih ka zapi hrim hrim lo. Hallelujah. Zei ruangah tiah a zummi hna caah cun luatnak le khamhnak tiang a pe ti a pe khotu Pathian ṭhawnnak mual kha a si. Sihmanhsehlaw cu thawngṭha cu Paul nih a chim tikah vawlei fimnak in a tahtu Greek mi hna caah cun tluknak si ti. Sihmanhsehlaw khuaruahhar lawngte a zohtu Judah mi hna caah cun tluknak lung a si i Greek mi hna a fim tukmi hna caah cun kan chimmi thawngṭha hi thlarau lei thil a si caah tluknak phung men ah an rel ko hi. Tangah ka pe ṭhan te lai. Cang ruknak kan colh lai. Ka khuaruah nan har ko, luklak ah Khrih vel ngaihnak in an kotu hna kha nan hlawt i thawngṭha dang kha nan zuan. A ngaingai ti ahcun thawngṭha dang timi hi a um lo. Asinain hiti ka chimnak cu nan lung an tuaitamtu hna le Khrih thawngṭha kha thlen ai zuammi an um caah khan a si. Kha Galati mi hna ka khuaruah bak nan har ko ti. Zei ruangah tiah cun zumhnak in khamhnak nan co i luatnak nan co i cu thawngṭha cu kan in chimh hna i nan cohlan i sihmanhsehlaw kan um lo caan karlak te ah kan in chimhmi hna thawngṭha he ai khat lomi thawngṭha dang kha midang nih an in chimh hna tikah nan zumh hoi i nan lung a vai vuan i Moses nawlbia nan zulh lo ahcun nan cuarpar nih tan lo ahcun an in ti hna le kannih nih cuarpar tan herh lo zumhnak thawng in a si kan in ti hna le ai khat lo rumro mi thawngṭha kha nan van theih tikah nan lung an in tuai tam ṭhan lai. Dirhmun nei lo in nan um i let nan duhmi hi ka kharuah bak nan har. Zei ruangah zei ruangah dah dirhmun hi nan nei lo ee ti kha tangah chim ṭhan te lai hi. A ngaingai ti ahcun aw ti thawngṭha timi hi thawngṭha dang pakhat hmanh um lo ti. Thawngṭha dang zeihmanh a um lo. Zei ruangah dah thawngṭha dang a um lo nain thawngṭha dang tiah ka ti tiah cun kan in chimmi hna he ai khat lomi tuahsernak in vancung khua kai a si timi an van in cawnpiak hna tikah nan zumh khawh ṭhanmi hi ka khuaruah bak nan har ee. Zei ruangah thawngṭha cu pei ṭha tein kan in chim cang ko hna cu ti kha Galatia hin Paul hi biadawh lo tampi a hmanmi um ve. Zeicahtiah a duhnak a fah tuk ve tikah khan tangah ka chim thluahmah te lai i kha cang kanmah kan si zongah vancungmi an si zongah kan in chimmi hna thawngṭha he ai dangmi thawngṭha a chimtu hna cu hell ah tla kho hna seh ti. Pathian he i remnak thawngṭha hi cu pakhat te lawng bak um i cucu minung felnak le minung tuahsernak a si lo i Pathian Jesuh Khrih a Fapa zumhnak thawng lawng bak in comi a si caah cu bantuk thawngṭha a si lomi thawngṭha dang a chimmi an um ahcun kanmah kan va si ah vancungmi an va si ah an dihlak in hell a tla ko hna seh ti. Zei ruangah vancung khua phak khawhnak lam thawngṭha cu pakhat te lawng a si i cucu a fapa Jesuh Khrih zumh a si. Hallelujah! Cu thawngṭha cu ka zapi hrim hrim lo ee. Pakhat te ka chim ta lai hi Paul nih cu thawngṭha cu a chim tikah hin Paul hi anmah chan lio fimnak ah a fim bak ve mi si caah voikhat cu Greek mi hna ram ah a phan. Kha lio vawlei cung ah fim bikmi hi Greek an si i Greek mi hna cu an fim tuk tikah zeidah an tuah tiah cun nika pathian, thlapa pathian, arfi pathian ti bantuk, tiva pathian, mei pathian tiah pathian hi tampi an biak. Cu ahcun biakṭheng kha an tuah an tuah i Athen khua phak tikah Pathian ca rai raithawinak biakṭheng tampi an chiahmi ah khan Greek mi cu an fim tuk i hngalh lomi Pathian zong a um ko lai ti. An fim ding mu. Minung nih kan hngalh lomi Pathian zong a um sual khawh ko caah hngal lomi Pathian a um sual ah an ti le biakṭheng pakhat te cu a min chim ding Pathian an theih lo caah hngal lomi Pathian caah tiah biakṭheng pakhat te cu. Cucu Paul nih a hmuh tikah eh a ṭha ti. Vawlei cung fim bik mi hna Greek mi hna nih an hngalh khawh lomi Pathian kong ka chim ti. Mah cu bak cun Greek mi sinah va kal i kha Greek mi hna nan hngalh bal lomi Pathian kong ka chim hna lai ti. Nika Pathian nan hngalh, thlapa Pathian nan hngalh, tefa petu Pathian te nan ruahmi nan hngalh, thluachuah petu Pathian te nan ruahmi nan hngalh. Nan hngalhmi Pathian kong chim kai tim lo. Nan khua ka zoh tikah nan biakṭheng ah khan hngal lomi Pathian caah tiah biakṭheng pakhat te nan chia i kei nih ka van in phurhmi hna thawngṭha cu cu nan hngalh bal lomi thawngṭha cu a si ti le Greek pawl an lawm tuk cang. Paul kan hngalh bak lomi Pathian kong van hngalh kan hngalh kan chim hna lai ti a si ko. A bia an ngaih i aho dah si an ti Jesuh si ti si. Jesuh ee ti aw. A si ahcun ai thawhkehnak na chim ning ti si. Ai thawhkehnak na chim ning ti an ti tikah Jesuh cu nungak thiang in Mary nih pa ci tel bak lo in Thiang Thlarau nih nau a pawiter i Mary nih a hrinmi si ti a chim hna. Greek mifim pawl nih hin hmuh khawhmi le tongh khawhmi paohpaoh hi zeihmanh hi zungzal a hmun lo ti an theih. Ka lai hmuh khawhmi le tongh khawhmi paohpaoh hi zeihmanh zungzal a hmun lo ti a theitu hi Greek kan si hmasa. Tuan peng thang nan ka hmuh khawh nan ka tong khawh zungzal ka hmun lai lo. Hmuh khawhmi tong khawhmi ka pumsa hi thi ve te lai. Nihin na hmuh khawh lomi na tong khawh lomi thlarau pum tu kha van a kai dingmi si. A si ahcun Paul an halmi cu a si ahcun Jesuh cu taksa ah a hung chuak ti ti le aw ti le hmuh khawhmi le tong khawhmi ma ai can ti le aw tisa ai cang ti. A si ahcun Paul hmuh khawhmi le tong khawhmi a si ahcun zungzal a hmun lai lo ti bak ko. Na chimmi Pathian Jesuh hi zungzal a hmun bak lai lo. Zei ruangah hmuh khawhmi tong khawhmi paoh zungzal a hmun pakhat hmanh an um ṭung lo an ti le a konglam an chimmi ning zeitin thlah ṭhan a van chim a van chim a van chim le khuaruahharnak tampi a chimnak a chim khuaruahhar an zoh lo Greek nih khuaruahharnak a dah tu kha Judah mi lawng an si Greek mi nih khuaruahhar tuah le tuah lo buai lo zei ruangah khuaruahhar to tuah kho mi vawlei tam thon thei khuaruahhar kan buai lo eh kan nih cu fimnak in kan zoh eh a si ahcun hmuh khawh tong khawhmi a si ahcun kha lo hmuh khawhmi le tong khawhmi paohpaoh hi a thianghlimmi pakhat hmanh um lo ti si hmuh khawh tong khawhmi paoh zeihmanh a thianghlim lo ti si ko cucaah cun Jesuh zong cu taksa na i hmuh khawh tong khawh a si ve ahcun a chungah sual um ve lai ti an ti bak le a sual lo ti bak si ko a sual ko lai hmuh khawh tong khawh a simi ahohmanh a tlamtlingmi a thianghlimmi an um bal lo eh tiah Paul an el le a si ahcun atu hoi a thla um ti ti le Paul nih vailamtahnak cungah thi ti zei ruang dah vailamtahnak cungah cun a thi ti le vawlei cung mi vialte kan sual ruangah thi amah cu sualnak a nei lo ti le Paul mihrut misual lo an thi bal lo vailamtahnak cu zei kan chim hau kan theih ko cu te vailamtahnak cu zei dah si misual mi hna Rom mi nih a sual tuk mi hna an hremnak hna vailamtah tung ahcun maw na Pathian Jesuh cu sual lo cun a thi lai hrut tuk hlah ti an ti Paul an vei tuk tuk zei ti kan chimmi thawngṭha hi fimnak in a ruaktu hna Greek mi hna caah cun hruh bia men a si ti khuaruahhar lawngte a zohtu hna Judah mi hna caah cun tluknak lung men a si ti Sihmanhsehlaw kannih thlarau in hngalhtermi hna caah cun Pathian khamhnak mual a si. Hallelujah! Cucaah cun ka zapi hrimhrim lo ee. Pathian min thangṭhat siseh. Vawlei fimnak nih a phak lomi fimnak kong a hngaltu ka si caah cucu ka zapi hrimhrim lo tiah Paul nih a ti. Korin in ca a ṭialmi le bang ahcun minung fimnak in Pathian rak hngalh khawh lo ding hi Pathian nih vawlei ser hlah tein a rak i timh cia hrimhrim a si caah fimnak lawng in a tuakmi hna ca cu an hngal kho lai lo. Unau zeitluk mi van ṭha dah kan si. Vawlei cung a fim bikmi Greek miphun hna hmanh nih an hngalh khawh lomi thlarau biathli vawlei cung i ram a sifakmi a fim lo ngaimi Kawlram Kawlram hmanh ah a sifak cemmi Chin pine chungin Greek mifim cemmi hna hmanh nih an hngalh khawh lomi thawngṭha biathli kan hngalh khawh hi. Hallelujah! A cotu kan si hi zeitluk mi thluachuak dah kan si. A cu hrawnghrang in ka zum lo hei ti ve lengmang. A sullam bak. Bible cia hi hrilhfiah ding phun a um, hrilhfiah lo ding phun a um. Jesuh Khrih cu thihnak in a tho ṭhan i Pathian vorhlei kam ah a ṭhu tiah cun e amen ti. Hika lei vorhlei kam a timi cei te si bia na tawng kho la lo na chei la lo. Kan ni pawl uico sa ei pawl ni kha pawl kha chei phun a si lo. Kan ei mi hrim ni tuk. Zu sa phek sa lai cha lengmang mi nih kha pawl kha theih ding phun si lo. Kan sin pia khawh ding mi a um, kan sin pia khawh lo ding mi a um. Thihnak in a tho ṭhan Pathian vorhlei kam ah a ṭhu tiah cun e ti ko. Eh Jesuh cu atu Pathian vorhlei kam ah a ṭhu amen ti ko ngal. Zungzal tlangbawi a ṭuan ti le e ti ko. Hika zawn i ka pa timi cu a ti duh dah he ti lo. Tawng ve hlah. Kan hngal ding le kan hngal lo ding u. Pakhat te ka chim la. Jesuh thihnak in a tho ṭhan ni 40 chung vawlei ah tlong leng i zultu hna sinah ai lar. Siangpahrang dingah an rak bawh caah siangpahrang a ṭuan rua lai ti an ti. Siangpahrang ding an bawh caah vancung i a kai lai te kha atu ka chimmi hi lamkaltu cauk dal khat ca hmuh dah um lai. Zeidah bia an hal zultu hna nih? Maw Bawipa, thihnak tei na tho ṭhan cang. Israel mi pennak, Israel uknak hi atu ah maw Israel mi cu na pek hna lai i siangpahrang cu na ṭuan lai ti an hal. Jesuh nih zei a ti? Zeitik ah dah Israel mi uknak ka pek hna lai i siangpahrang ka si te lai ti hi nanmah hngalh a herhmi a si lo. Nannih hngalh herhmi cu Jerusalem ah rak ka hngak u, Pentecost Thiang Thlarau ka pe hna lai, vawlei cung khuazar hmuh khat te na si lai a za ti. Jesuh nih kan hngalh lo ding tiang a chimmi um. Cucu na lai mi nih hngalh kan thim hoi le. Thong nih a ra lai ti phun. Vawlei cung zong ah a nai ko cang hei ti phun. Tong ve hlah kha pawl kha nangmah tong ding si lo. Jesuh nih zei ti nanmah theih hngalh a herhmi a si lo. Nan thei dingmi nan rian tu cu Thiang Thlarau nan hngak lai, nan co lai, vawlei cung khua zaram kip ah kha tette nan si lai. Cu ti cu nan rian a si, cu cu nan thei ding a za ti. A cu lo i a ratnak ding mi rat tuak lengmang. A kan thihtak cangmi Reverend Nung Kap nih ra ding ti lengmang laka ciang le tuk ka tuat thong nih cek ci chim lengmang le thong nih kha thiang hlim lo lai ti bak ko thei ko lai cu vawlei cung pian an i ralrin dih kha a lor ti lo. Kan khuapawng mi hlau mi sila hau le le pan chong ah le pan chong zuri pawl nih nung kam na lo vel ding ziang thong tia ra le tia ra lo pi Zu man ṭha tein kan in ngam lo. Kan tin mawi ti phang thlu. Le ding thei ti le nan mel thawn in ti sap bai. A ra tum na nan ma ruang ah a kir sa cu ha. Nan piang thar lo pi ra sala nan cei ding si. Hel nan tlak ding siang ruang kir sa nan ma ruang si kha. Le ding thei ti lo ta ha na va la. Gospel upa pawl Khrihfa upa pawl nan rak chal. Nung ka mara lai na ti he ti na chim ara tung lo. Chim ding thei ti lo na ka tuat dan le tuat dan kai lo si. Ka tuat ka tuat i thawk ning cak ci si na a tuat i kai lo si. Rak tuat len du hlah. Kha nan ni thei hngalh a herh mi a si lo a ti ko ta. An hal lengmang so Jesuh nih zei ti hi kong hi cu ka pa nih amah nawl ngeihnak chungah a chiami caan kong a si fapa ngan nih ka hngal lo tiah chim ko cu ta. A cucu Laimi rak tuak ve lo ma. Thong nih ra ti lo ma rak ti lo. A tuak bak mi hin ka cawk sia pa Dr. Van Thang ai tel ve le. Thong nih ra ti lang cu ra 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 ti lo. Thong nih kha revolution khai lo cu. A ra cha thong nih la khan minung 30 30 a kan then. Sual a kan phuanter. Oh, sia tai nai phuang ve len lai che. Thong nih ra ra bo chu. Ra ti lo. Sia ba na ra lai lo ka ti ka el lo zong atu ra ko lai ti si. Thong ni le ra ti lo, thong ni le pariat ah Falam ah kan i tong. Ka pa van ka ti le salo ka pa van ka ti le hawi ti le thong ni ra la na ti zia rat ne tung lo zei kong thong tha hi na chim te kha kong te thiam ka chim ko ti. Zia thong ni ra la na ti ra ti lo zei ti na le ka ti le ka rak i pal mi um e. Rom calendar in ka rak tuak le pal mi. Judah calendar in rak tuak. Judah calendar in tuak than cia. Zeitik hrawng dah si kan 2022 hrawng te ci. Tuak ve hna herh lo ma kan rian a si lo. Kanmah nih kan hngalh herh ti ca kan chim. Kan hngalh herh lo cu kanmah hngalh herh lo ti ko cu ta. Cucaah cun taw thawngṭha dang timi pakhat hmanh a um hrimhrim lo ee. Thawngṭha hi pakhat te lo um. Hallelujah. Cu thawngṭha te cu i fiang u law a timi si cu. Zei ruang ah dah pakhat nih a chim le nan lu cu a zuan lengmang. Kha tak ka pe lai cakhuanak hmasa zongah ka rak in chimh cang hna i atu zongah hin kan chimh ṭhan hna. Nan rak cohlan cangmi thawngṭha he ai dangmi thawngṭha an chimtu hna paoh cu hell ah thla ko hna seh. Nan rak cohlan cangmi Pathian he khamh kan sinak cu Jesuh Khrih a Fapa Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si timi nan rak cohlan cangmi thawngṭha dah ti lo thawngṭha dang a chimtu na mah cun hell ah tla bak hna seh zeicahtiah thawngṭha he a dang a um lo e hallelujah cu pakhat te lawnglawng cu a si ti kha Paul nih zahpi lo bakin ralṭha tak na phuanmi cu si. Hi ti kan chim tikah hin minung lungtlinnak kawl ning law cu ko cu ka lo maw cucu ka kawlmi a si lo Pathian lungtlinnak tu kha ka duhmi cu a si. Zapi sinin thangṭhatnak kha hmuh kai zuammi cu a si maw? Cucu a si ahcun Khrih sal ka si hnga lo. Hallelujah! Minung nih zei bantuk thawngṭha dah an lawmh ti hi ka theih ti. Cuarpar tan a herh ko tiah cham chim lengmang ding law Judah mi an lung ka awiter hna lai i Amen an ti lai i cuticun hremnak zong hi ka ing lai lo ti. Thong zong an ka thla lai lo, hremnak zong ka ing lai lo, ka theih ti. Sihmanhsehlaw thongtlak ṭih men, minung tampu lungtlinnak men in thawngṭha ka chim ahcun Khrih sal ka si lai lo e. Hallelujah! Kei cu Paul thawngṭha hi ka uar. Zei ruangah? Minung pakhat kha pumpak in aho hmanh huatnak ti bal hna lo. Asinain a hngalhfianmi thawngṭha kong ahcun aho mithmai zong hi kan zoh bal lo. Pathian min thangṭhat siseh. Thawngṭha chimtu tam cem zong hi aw a ngaitu duh zong hi chim hi kan tam ngai ve cu. Dirhmun taktak a nei huha lo kan tampi cu. Kan hawipa nih pastor pa pakhat lamang cu ti dirhmun hi zeihmanh hi nei lo le an Khrihfabu hi piahtana nei le an i ṭhen ti a kuaimi hna nih khan an hong leng le ah kha kanmah lei pastor na ṭuan te ko la van ruat lo kan kuaimi kan chuahmi hi kan mawh bak lo caw a tangmi hna kan ti ning kha hmaan bak lo kho an ti le nan palh ti ngam ti hna lo le nan mawh bak lo nan chuahmi nan mawh bak lo a chuakmi an lawi le tlawmpal ah thaizing kip ah a tangmi na hung len ṭhan ti an tu chuak hna seh kan zeihmanh poi lo na thei ko lo maw an bia le an hla vialte kha kan palh ṭung lo a zoh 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 ma la ti lo nan palh chuak mi zong palh hna a tang mi zong palh an nu na beidong tuk le mi leng an lawi nu bang an nu nih fu le kan pa hi tluk i zumhnak ngai fian lo mi hi ka khuaruah patling pi pa to tuan ve din hun zong nei lo a chuak mi an nan maw lo ti a tang mi nan maw lo ti zei mi na dir hun si ti lan nu ni si a zoh le kan nu hi ti na ka si khi o na maw ba na ma lo hi mo silai ta zei dir mun man nai lo pa pa lak ban pu cunglei an ca deuh si le kei va ka si hei ti tanglei an ca deuh si le kei zu ka si hei ti thlen lo Paul nih minung lungtlinnak pen in thawngṭha i kan chim ahcun a ti Khrih sal kan si lai lo ee Laimi kan ngeihmi thawngṭha cu a caan ka ngeih ah hin ka ṭah hna chuak maw ka nih hna dak chuak te patling pipi kan hawipa nih lam hi uar tuk ka lam hi ral teinak a si lam hi Satan nih kan lam ah kan thlu kho lo ti chim kan ngeih ko hi ti kan lam ah hin ka le hin a kan kah le Satan nih thal kan hi ti kan ti ka le kan ka le hi ti kan ti hin ka le hin a kan a kan khen kho bak lo hi ti lam si kan Satan ral teinak ka theih bal bak lo Bible ca ka hmu Efesa dal ruk ah ka hmuhmi cu Satan ral nan do tikah kan domi ral hi minung men an si lo thlarau thil ti khawh ṭhawnnak an si caah a dongh tiang nan i do tik zongah nan tluk sual nakhnga lo Satan nih khuachia thal in mei in an kah hna tikah an khennak nakhnga lo taisawm ca biatak kha i sawm u law dinfelnak kha nan ṭang phawi ben u law zumhnak kha phaw ah hmang u law khamnak kha luchin ah i chin u law daihnak thawng ra chim tatawnak kha ken in ei den u. Cuticun ral nan tei nakhnga Pathian bia a simi thlarau nih an pekmi hna vainam Pathian biatak kha i lak u ti cu ka hmuh. Cu nih cun khuachia nih than in an kah hna tikah zumhnak le dinnak phaw nan kham lai ti ka hmuh. Laimi thawngṭha belte cu hiti tiang kan hin kan ti. A ngaitu nih le amen. Nan amen mi ka sullam lo nan thei lo. A zei ti rua tu hallelujah amen hen tam tuk ve cu. Tahan khuapo ci ca ya khin ka tuah tan le voi li ka tuah cang. Nu thluai te in minung pathum zei poah amen peng. Saza peng thusim ning kan sawm ding te amen. Bible ca kan siar ding kan ti le amen. Are ma ka rel rih lo. Mathai bung nga te amen. Saya tu nei phai nga bei dong tu la sa. Nan ni cu chim nan nei lo ti. Na amen mi a sullam tal thei pa. Kan hawi nu solo sa le a phil le a kal hallelujah ti le kan hawi pa nih ti zero tha kal hallelujah ti le kan a ti le kata a phil mi van pe na ma tuk. Hallelujah le amen na a pe na so so me na man. Thawngtha te mi pakhat te lo um ti. Cu thawngṭha cu ka zahpi hrimhrim lo. Zeicah zungzal khamhnak thawngṭha, luatnak thawngṭha, ral teinak thawngṭha a si. Hallelujah! Cu thawngṭha kan in chimmi hna dah ti lo cu thawngṭha dang hi pakhat hmanh a um hrimhrim lo ti. Kha, tlaikhatnak. Zei ruangah cu thawngṭha cu zahpi lo. Ka u le ka nau hna, nan sin i kan chimhmi hna thawngṭha kha minung ser chommi a si lo ti kha chimh kan duh hna. Minung nih sermi thil paoh cu zungzal a hmun lai lo cu. Vawleicung i thil ser a thiam cemmi Japan nih an sermi zong zungzal hmun lai lo. Cucaah Paul nih kannih nih kan chimmi thawngṭha hi zei ruangah dah ka zahpi lo? Minung ser chommi a si lo. Hallelujah! Minung sermi a si lo caah cun dawh zungzal cu a hmun lai cu. Cu zungzal a hmunmi thawngṭha a fek tukmi a si caah nun dihlak pek in caan dihlak pek in ka chim i ka aupi zongah cu thawngṭha cu ka zahpi hrimhrim lo. Zei ruangah? Minung nih ṭawn chommi zong si loin, minung nih ser chommi zong a si lo i, minung nih hmuh chommi theory zong a si lo i, kha cu thawngṭha cu minung sinin ka hmuhmi a si lo i, minung nih an ka cawnpiakmi zong a si lo. Ka sinah a phuangtu cu Jesuh Khrih hrimhrim kha a si. Pathian min thangṭhat siseh. Moses nawlbia nan zulh lo ahcun, nan cuarpar nan i tan lo ahcun tiah aan titu hna hi an chimmi Moses nawlbia cu ka chan chung dihlak ka rak cawn i a zulh zong ka rak zulh i thiam lei ah siseh, cawnnak ah siseh, zulhnak lei ah siseh, aho hmanh nih ka tluk lo ti. Cucu cawnnak in a chuakmi si ti. Sihmanhsehlaw tu kan chimmi hna thawngṭha hi sianginn ah ka cawnmi si lo i, minung pakhat ka hal chommi zong si lo i, minung nih an rak chim ciami theory zong si lo i, amah Jesuh Khrih hrimhrim nih thlarau in ka sinah a phuanmi a si caah cu thawngṭha cu ka zahpi lo i. Hallelujah. Amen. Mah cu na hngalhfiannak nih cun ralṭhatnak an pek lai cu. Cu lo ahcun aw pastor rian hi ṭuan i sifah tuk i ka huam ti lo ti ai phuak mi tam an tam. Keimah ka sian kai mi hawi bak zong pastor ṭuan hi a tuah dawr hna tuah mi sumdawng ṭhan mi han tam tuk. Kan i ton han zei ruangah ka ti le a kaih lo an ti. Kaih lo an ti. A kaih reng lo te. India hna, Philippines hna, ramdang hna i phaisa tampi ti cawn. Kum hra hrawng hna cawn ve ti. Hong tlun i Kawlram ting khat le 30 hrawng hna la kha ai ahcun a kaih reng lo te. Ai kaih le kaih lo tuak ahcun ai kaih na sai lo. Cucaah Paul nih zeiti hi thawngṭha kan chimmi hi kai thimmi zong a si lo. Ai kaih ka ti ruang ka ṭuanmi zong si lo. Hallelujah. Ai kaih lo timi kan tam tuk lo ka ngaihchiat tuk. Cucaah Jesuh nih zeiti mi pakhat nih lei thuan dingin ṭhuan rung kha ai tlaih i hnulei a kir ṭhan ahcun ka zultu sin ai tlak lo. Mi fapa hi luchiahnak hmanh an ṭung lo tin lungthawn pakhat pa nih kan zul lai ti ve cio kha ka zul hlat ko. Jesuh zultu taktak si dingah hin Jesuh zong nih hin mikip zong a tu hna lo. Cucu ruat ta. Thawngṭha ka chim le ka na kha pakhat nu nih rawl rawn a ka khawh le sia peng ti le hawi rawl rawn kan khawh le hi thlacam ca kan tum le ti le zei na ka cah la ti le ka fapa a ngan dam deuh vak lo mi um le thla ka cam piak la a dam ahcun Bible siang ka kaiter la ani pastor ṭuan seh ka ti le ziah mah nih pastor ka ṭuan la ti lai thim ti le thim hlah a unau a lo hna lo le a unau he tang hra dong le BA chuak kho ding ani awk kho ve lo le unau lakah santlai lo cam si le Bible siam tar kai si ka ti ti Pathian rian ṭuan si ka ti ti ka rem lo tuk le Pathian nih na fapa cu duh hlah si lo ti ka ti ah Pathian cu mi duh lo hna ma nei ve nei e ka nu nangmah hmanh nih na fale lak i santlai lo cem na ti mi cu Pathian zong a duh ve ṭung a santlai ve a duh ve cu a duh lai lo ka ti ah ka thei bal lo a duh lo a duh ko la ti a duh la lo a duh ko la a duh la lo ka ti nangmah mah nih na duh cemmi pawl cu cawmtu na duh hna le a ong kho lo cemmi ce ka pek lai cu a duh ve lai maw ka ti zia Jesuh cu Pathian cu duh lomi maw nei ti nei e Bible cam si ka ti kan zul lai tiah lungtho tak nan ti le ka zul hlah u a ti ko ti a ti bak cu Jesuh nih ka zul kan zul lai tiah ti le kha ka zul hlah mi fapa hi luchianak zong a nei lo lungthaw men in ka zul hlah ka cel lai lo ti kirter ko ka ti pakhat nih cun kan zul ka zul tiah Jesuh nih ti bak le ka pa thi le ka va pum ta lai ti mithi cu mithi nih vui ko hna seh ka zul ko ti la cheu cu hlan hram a ko o ko hna ka ti a chim cu kan in zul la cu a kirter ko hna cu te zei ruangah lungthawnak in maw ni thaw minung sinak maw si a hngal dih tu Pathian cu Cucaah cu daw cu vialte na hngalh lo ahcun donghnak cem ahcun ai kaih lo ti ka ti ko lai cu. Kaih ti cun sipuai tuah cu pei kaih cem cu. Asinain Paul nih kan chimmi thawngṭha hi thihpi kan ngam i sifahpi kan ngam i kan zahpi lomi hi cu thawngṭha cu minung sinin kan hngalhmi si lo i Bible siang nih kan cawnmi a si lo i Jesuh Khrih hrimhrim nih thlarau in kan sinah a phuan caah a si. Hallelujah! Cu thawngṭha cu ka thih tiang ka zahpi lai lo he. Cang hlei tum. Judah biaknak ka rak ṭanh lio ah khan zeitindah ka umtu ning a rak si kha nan theih cangmi a si ko. Pathian Khrihfabu kha ka rak hrem hna i hrawh awkah fakpi in ka rak i zuam. Judah phung kha ka zulhnak ah khan ka ṭhirual Judah mi hna tampi kha ka lonh hna. Anmah nakin kan pupa phung kha fakpi in ka ṭanh deuh kha. Moses nawlbia cu chim hlah u, Judah pupa phung hrimhrim hi ka ṭanh i ka zulh ah hin aho hmanh in ka tluk lo ti. Moses nawlbia si lo mi anmah Judah phung cu tahchunhnak ah khan Lai phung tampi um cu ti. Laimi nih kan sermi khi zei ka ti lai a ṭha lo timi khi tahchunhnak ah kan Lai ruahnak cun zun thla nupi ṭha lo ti bantuk te tu zong kha bantuk an nek viar ko hna kha zun thla zun thla nupi ṭha lo hei ti bantuk kha lam hi ti a ra mi nih lam lam a rak phit tu inn cu ṭha lo ti bantuk kha a khawl lo ti si America na ka kal Canada ka kal Australia kal kha bantuk inn phit mi kha an tam a zei nan rel lo Zeihmanh an tong ve lo. Kan ṭih tuk caah kan luat lo si ko. Moses nawlbia cu chim hlah u ti. Pupa cawnpiaknak Baibal ca a si lomi man kha ka rak zulh tuk ah hin cu zulhnak lei ahcun ka khup ṭhin wal ahohmanh nih an ka tluk bak lo ti. Sihmanhsehlaw atu i kan chimmi cu pupa sinin kan theihmi zong si lo, sianginn i kan cawnmi zong si lo, amah thlarau bak nih kan chimmi si. Hallelujah! Cucaah cun pei ka zahpi lo cu tiah a chim. Cang 15 Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka zaangfahnak caah ka chuah hlan khan a ka thim i amah rianṭuantu dingah khan a ka auh. Cun Jentail mi hna sin i thawngṭha cu ka chim khawh nakhnga Fapa cu ka sinah ai phuan tikah ahohmanh ruahnak hal awkah ka fuh hna lo. Keimah hlan i lamkaltu a rak simi hna ton awk zongah khan Jerusalem ah ka va kal lo. Arabia ram tu ah khan ka kal zau i cuka cun Damaska khua ah khan ka kir ṭhan. Kum thum hnuah Peter sinin thawngpang theih duh ah Jerusalem ah ka hung kal i amah sinah cun zarh hnih ka caam. Kan Bawipa nau Jeim dah ti lo cu lamkaltu dang aho hmanh ka chawn hna lo ee. Atu i ka chimmi thawngṭha hi Gamaliel sianginn ah ka rak cawnmi a si lo i Peter te hna, Johan te hna, Jeim te hna cu Jesuh Khrih kum thum an rak zul i cu Jesuh Khrih a zultu an si i thihnak in a thawh ṭhan tikah Jesuh Khrih kha thlarau an co i Peter te hna nih ralṭha taktak in Pathian he i remnak dingah Pathian fa kan sinak dingah hin Khrihfa taktak sinak dingah hin kan pupa chan in kan rak zulhmi Moses nawlbia kha zulh a herh lo. Zeihmanh a si lo. Khamhnak taktak ahcun Jesuh Khrih zumhnak a si ti kha Khrihfa ai thawk bakin Peter te hna Johan te hna an chim tikah Paul nih a ruah lengmang i hi cawnpiaknak hi cu a ci kan nih a hau ti. Zeicah kan pu Abraham chan in kan pu kan pa Joseph Moses chan in Pathian nih kan Judah mi cu cuarpar a kan tanter i a nawlbia a kan pek i cu nawlbia zulh cu Pathian he i remnak a si kan fiang tuk te. Kum thong tam tuk kan i cawnpiak cangmi kha annih nga tlai rual cacawng lo rual nih Moses nawlbia zul thawng na si lo an timi hi cawnpiaknak hi vulei ah a nun peng ahcun ka biaknak a hnursuang khotu ding a si. Ka biaknak a ṭhihkheih khotu ding a si. A chimmi paoh a thah dih hna lai ti Khrihfa hrem ciammam mi Stephen bak kha lung in chehter hna. Cu thawngṭha a biaknak he ai rem lomi thawngṭha a chimtu zumhnak in Pathian lung kan ton timi paoh an ci ka hmi lai tiah cozah ṭhut kha sa bak i lak in Damaska hauka ah Khrihfa hrem ning kal lio ah ceu bak kha a tlu kha ceu bak nih a kah i a tlu. Tu lio Bible ca hal cu saza peng Bible ah tluk um maw ti kha nan hal lama ca ka van chim ta mi tluk hi a um a tlu cu tluk kong ka tlawmpal te ka van tet ta lo lai. Tluk pathum ka chim lai. Bible ah tluk a um i pakhatnak a tlumi cu Tawn te ka chim lai pathum lo ka ti si lo cu um mi lakah chim bia. Pakhatnak tluk cu mi pakhat kha khuachia nih a tuah. Khuachia nih a tuah i a chungah khuachia um. Cu a chung i khuachia ummi cu Jesuh nih a ṭhawl piak i hi mi chung hin chuak tiah khuachia kha a ṭhawl tikah a chuah lai te ah khuachia nih khan a umnak pa kha vulei ah a thluk ti kha tluk voi khat si. Cucu a thlutu kha Thiang Thlarau zong a si lo, Jesuh zong a si lo, a chung i a ummi khuachia nih khan a chuahtak lai ah kha pa kha a thluk. Cucu tluk pakhatnak. Pahnihnak, Jesuh an tlaih lai ah Jesuh cu an hngal lo i Judah Iskariot nih a zuar i ka hnamhmi pa khan an tlaih dingmi cu a si lai tiah an va kal tikah Jesuh nih ahodah nan kawl tiah hal hna i Nazareth khuami Jesuh tiah ti keimah hi ka si tiah bia a chim i cu bia a chimmi cu an lau i nu le an i thawn i an tlu tiah um pahnihnak. Jesuh bia an chei lo caan tluk si lai cu. Pathumnak cu ka van chim duh cemmi cu bawi tluknak kha Khrihfa a hrem hna lio bak ka thah hna lai ti lio ah Thiang Thlarau ceu bak nih a kah i Saul Saul zei ruangah dah na ka hrem tiah ti ho na na si tiah ti na ka hremmi pa Jesuh Khrih ka si ti ceu nih a kah tikah Saul kha a kah i a tlu bak i a hong tho tikah a mit khua hmu ti lo i a hmu ning hlun vialte a ruah ning hlun vialte kha a mit bak in ngaphok pheher bantuk kha an tla dih i thlan cak ti bakin hmuh ning thar ruah ning thar nun thar in a tho. Pathian nih thangṭhat siseh. A tluk lio ah khan Saul a si. A hong thawh bak ah khan mithar Paul a si. Hallelujah. Thla in cam hna nan tluk le tluk lo ka buai lo. Na nu le vam zong vai hlot ko ca nan zei ka zei hmanh. Amah belte nan tluk tikah hin Saul bantuk te hin Saul in tlu la nan hong thawh ah hin mithar pawl in tho la thla in cam hna la nan tluk na hin ko hna hi zu la an in cam in nan tluk bak hin mi phiat la amen ka ti lai. Cucu tluk ning si. Judah phung a ṭan tukmi kha kha ceu ne ka le tlu le hong tho le zeihmanh ah ka rel ti lo ti. Zei ruangah a hmu ning hlun vialte a ṭanmi vialte kha a tlukpi dih i keimah Judah mi Moses nawlbia zul khomi keimah tinak vialte a tlukpi pi i santlai lo bik ka si tiah a tho ṭhan. Hallelujah! Kan nih Laimi tluk cu khai li hmawm bui tluk thawh zong i hmawm ṭhiamṭhiam. Lai lu tak ka thlu bak ka hei. A cu tluk cu thla kha ve. Mi kong ceih huam taktak mi na kha thla le cam in nan tluk ta lai te nan ban deuh. Cucun pei cu tluk hi kan uar cio lai cu. Cap hlan zong i thin tawi mang thlacam i vai hlonh kai hlonh bak ka mi. Tawi cia. Mah fale hna a zawng hei ti. A kha thlu le thlu lo kha zeihmanh na kha mi. Tlu ṭhahnem lo. Na fale zong hi biatak tein cu na ngakchia te Pathian bia cawnpiak hna. Kan nih cu fale tuanbia chim zongah ka nu tuanbia ka chim te le kha ngai te pu vom a um le hei ti ti khur a huah le hei ti kan i chimmi tuanbia hi lo ṭhanchonak hi pakhat zong ka pa tuanbia ka chim te kha ngai te maw phe te um le hei ti pu vom kha le le ti lo kan ngakchia te cu phe te ko kan chim lo kan phet piak hi phe la te ngakchia te thei mi kha min ka phe te lo ka phe Pathian bia te na chim na na vai tho la li chim la Pathian he la thla la na hi tu na ning sak la mo ka ti na ti kha ka du nak te na chim ve mo ti sala te o ma ta ti te la na fale na tak te tha te cawnpiak hna midang dun na thlen kho lo mana na fale cawnpiak ding tawk tal biatak tal zong hal an ngakchia lio ten a sining te chim hna chehra cheukhat pek thluachuah mun ah si ti lo te cawnpiak hna a pe lo mi rum tu ko tuk ten hal na le la kan i cawnpiak mi hrimhrim in a zei fale cu Bible ca a luat in cio ti lengmang mah vial pakhat nan thiam te Khrihfa upa tam deuh zong hi Bible ca luat in rel ter hna seh law nan hung dir la le Johan dal thum cang hlei nan ti te a zei ko kan chim lo cu ca Pathian nih vawlei dawt tuk hringhran ca fapa ngai chim te a dang ma ti nan lu nan i khelh la Bawipa cu tukhal na tung na kha ve ti si. A dang pakhat lo thiam. Kha ngakchia te hin ho thawng thai chim ding si. Fale zong hi ngakchia te hin cu cu tuah ding tuah lo ding ti kha a hmaan ning ten chim. A hmaan mi te ṭhanpi hna seh. A hung si. Kan hawipa nih Lai cu ti nau kan hrimhrim ah hin ti. Mirang cu nau an um le an fale khi Vawlei cu an dek. Vawlei cu an dek. Dek hlah ti zia ti le na ṭang a fak lai, vawlei pu ti na hnar ah lung tla na zaw lai tiah ṭha in chim ti. Ngakchia kha aw hi bantuk te cu zawtnak si ti kan theih colh ti. Korea cu dawh an duh tuk le an fale pawl kha ti se nan de vawlei dek hlah ti le zia ti le nan hawm la nai dawh la lo ti le e ti dawn duh tuk. Lai cu fale vawlei ti man ba pakal le kan fuak la na ngal kan den la. Zei zong cawnpiak. Kha bantuk chungkhar i kan rak ṭhan i hi tluk ka fim khawh ka khuaruah. A um nak hey hei ti ka chana hi tluk ka fim khawh ka khuaruah. Zei ruangah a fim tuk mi thlarau ka neih caah cu. Pianthar hi fimnak Pianthar fimnak si ka mu. Asina belte Laimi cu pianthar nu i a hrut deuhdeuh mi hi kan tam. Poi taktak mi si. Cang hlei nak Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka zaangfahnak caah a ka zaangfah caah ka chuah hlan khan a ka thim i amah rian ṭuantu dingah khan a ka auh. Cun Jentail mi hna sin i thawngṭha cu ka chim nakhnga a fapa cu ka sin i a phuan tikah ahohmanh ruahnak hal awkah ka fuh hna lo. Keimah hlan i lamkaltu a rak simi hna ton awk zongah khan Jerusalem ah ka va kal lo. Arabia ram tu ah khan ka kal zau i cuka ah cun Damaska khua ah khan ka rak kir. Kum thum hnuah Peter sinah thawngṭha thawngpang theih duh ah Jerusalem ah ka hung kal i amah sinah cun zarh hnih ka caam. Kan Bawipa nau Jeim dah ti lo cu lamkaltu dang ahohmanh kha ka chawn hna lo. Ka ṭialmi hi biatak a si kha biatak a si. Ka lih ka chim ka chim lo kha Pathian nih a hngalh. Cu hnu ah cun Siria ram le Cilicia ram ah khan ka kal. Cuka ah cun Judea ram i a ummi Khrihfabu chungmi hna nih khan pumpak in an ka hngal lo. Midang nih a rak kan hremtu nih khan atu cu hlawh a rak i zuammi phung kha a ṭanh i a chim lengmang an ti lawng kha an theih i keimah ruangah cun Pathian kha an thangṭhat. Hallelujah! Thiang Thlarau nih ka sinah a phuan hnu ah Jerusalem ka kal tik zongah Peter sinah zeihmanh hal dingah ka kal lo i ahohmanh zong hi thawngṭha ka hal bal hna lo i Thiang Thlarau bak nih a ka chim tikah cu nih cun ka nun kha a thlen i Hallelujah! Pianthar hin zia i rem si lo i thlen si. Cu thawngṭha nih cun ka nun hi a thlen i a hlan i ka rak doh tukmi kha Thiang Thlarau nih ka sin i a phuan tikah Thlarau biathli a si ka hngalh caah ka nunnak a thleng i lawmhnak a ka petu thawngṭha cu thi ngam in ka ṭanh cang caah pumpak in keimah a rak ka thei lomi hna hmanh nih ka konglam le kai thlen cangnak kha an theih. Khrihfa tha ṭimtu pa pawl nih khan Khrihfa phung kha a ṭanh tuk cang i cia ngam cang ti kha ka nun kai thlen zia kha midang nih an theih tikah keimah ruang bang ah Pathian hi an thangṭhat i. Hallelujah! Hallelujah! Nai thlen hi mi nih hmanh hna seh. Nangmah nih tette na khal lo zongah aw ai thleng bak hi te in ti hna seh. Umnak thlen ka sim lo. Malaysia mi Australia vai um va um o Malaysia mi USA va kal i umnak ram vai thlen khi ka chim mi si lo. Cu thawngṭha cu zei ruangah dah ka zahpi lo? Minung kan sining vialte a dihlak in a kan thleng khotu a si caah ka zahpi lo. Hallelujah! Cu nih ka nun a ka thlen zia cu midang zong nih an rak hngalh tikah ka sining le ka thawngpang an theih bak hin keimah thawngin Pathian kha an thangṭhat i. Hallelujah! Na min mi nih an theih an i lawm ve hna seh. Na rianṭuannak kong mi nih an theih ahhin aw Pathian cu ṭha tuk ee. Kha bantuk minung a rak simi kha Pathian nih a tuah cun a thlen i. A hlan i kha tluk a rak sifak mi te kha Pathian nih a ṭih ve Bawipa nih thluachuah ve ko tiah midang nih nangmah kong chim hna seh. Hallelujah! Cucu ka uar cemmi nun si. Tette na khan hna hin maw eh kan innchungkhar i Pathian a kan dawt khun le ti lai ci. A herh lo ma kha. An kan dawt dih. Kan nih cu bia kan chim zong a thlarau mi cu an fim ti kha. Kan nih cu tette khan zong a sau deuh rak ka ngai thiam ti lung a herh lo mi chi. Ka paw fak le thla ka cam le ka dam hei ti ko. Ka paw fak le ka thin a phak ngai le thla ka cam hnga maw ka ti le a dam te ko la ka ti le ni lawng ka hngah le dam lo le hei ti. Ale thumna thla ka cam la ka ti le sia van he kan i tong le hei ti. Lami ton mi vialte Pathian hi kan innchungkhar caah a ṭha tuk le midang nak hin a ṭha khun le khoi Malaysia kan honnak hi kum nga te lawng si le lawa kha khan au colh le kan hlan i kum hra umi zong au lo na thei ti tete ta khana kha mi dang hin kan ṭhi Lai mi tete khan ka thin bak bak a hla tak tak ma free nan hai kan khik pa lai cu. Eh kan pa na hi la kha tha le thong thum le zang ba ku le eh kan ma hlan tak um na ta rian lo nan fa ko hei ti phun phai a her lo ma kha cu nak cun nangmah kong le nan chungkhar kong kha Paul nih zei ti a hlan i ka rak do tuk mi kha ka nun thawngṭha nih a ka thlen i thi ngam in ka ṭanh cang ti kha ka nun kha an theih tikah midang nih keimah kong an theih bakin Pathian kha an thangṭhat i hallelujah. Cu thawngṭha cu ka zahpi hrimhrim lo. Zei ruangah? Luatnak thawngṭha a si. Zei ruangah? Zungzal khamhnak thawngṭha a si. Zei ruangah? Zungzal a hmunmi thawngṭha a si. Zei ruangah? Minung kan nunnak he a dihlak in a kan thleng khotu thawngṭha a si caah cu thawngṭha cu ka zahpi lo ee. Kan dihlak ca Bawipa nih thlarau kan seh.